Adéjọkẹ́ o ọmọ Àfọlábí òkú ọdún o òkú àṣeyẹ. Adéjọkẹ́ o ọmọ Àfọlábí òkú ọdún o òkú àṣeyẹ. Àpáta para ewì dé lónìí ọjọ́ ìbí Adéjọkẹ́ Jọkẹ́ bla Adéjọkẹ́ ọmọ Àfọlábí kí n jẹ́nu dákẹ́ òwúlò ó jàre ó yá máa wọlé máa rọra dún mára dán o orí rùmúrùmú lómi lára ó níwàáre ó níláárí ọ̀kan pàtàkì ló ń ṣe nínú Nollywood actress ọmọ rẹ̀ ni ó tó ń jẹ fẹ́gbẹ́ òun tún gbàwó bọ̀ wá sílé ọmọ bàámi Adébáyọ̀ wà làbàbá ń kọ́ṣẹ́ wọ́n ń bẹ lálàáfíà ara ọmọ Ògbómọ̀ṣọ́ ọmọ Ògbómojúgun Ògbóṣẹ̀gì nílé Akíntọ́lá ọkọ̀ Fadérẹra Àjàlá òdì ọmọ ọkọ̀ olóògùn ọmọ àlè. ńlẹ́ o ará Bàrú tó rántí ọjọ́ sí tí bàbá Bàrú kú tí Bàrú sọ pé òun ò mẹ́kú sun ìyá Bàrú kú ìbàrú sọ pé òun ò mẹ́kú sun ìkókó gbẹ̀gìrì ló wá fọ́ létí nílé Bàrú dé ọjọ́ sí ìbàrú sunkún àsun dákẹ́. tó rántí tó gbàgbé pé ní Bàrú bàtà lọ́bà tó bá kú odidi bí ọdún bíi méje ó máa forí wọ́wé lọ bí iṣu ni. ilé bàbá rẹ̀ ni wọ́n ti ń jẹ kàkà tó mú kọ yẹn gan. ogún ọdún okú yèdúró o ọdọọdún là rórógbó ọdọọdún là ráwùsà ọdọọdún là rọmọbì lórí àtẹ ọdọọdún là ó máa rí yọ tó ó máa yan panda níwájú àbínú ẹni òní kúdekú òní tẹjú ilẹ̀ mọ́lẹ̀. gbogbo ewu náìtì ní òkú ọdún. Happy birthday to you, oh, and we all wish you long life and prosperity.